Adiussiatz, sèm aquí ambe Ivana, 16 ans, en classa d'occitan dempuèi 2013, la bulgara de la classa. França. Perqué pas? Adiu. Per çò qu'es mai pratic. L'aliment. Oh. Timéo. Per çò que fes bibi, Timéo, la familha. Joker! Joker!